Ахуырады ног хуыз баиу кодта теори ӕмӕ практикӕ. Цалдӕр азы ӕнтыстджынӕй парахат кӕны республикӕйы астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты. Зӕгъӕм, хӕххон-металлургон техникумы студенттӕ кусынц вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн заводы. Ӕрыгон специалисттимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Хӕрзӕрыгон, фӕлӕ ӕнтыстджынӕй архайынц сӕ хистӕр ӕмкусджытимӕ. Ныридӕгӕн сӕхӕдӕг иртасынц къуылымпыдзинӕдтӕ, цалцӕг кӕнынц электрон тыхы прибортӕ. Цӕрионты Арсен у хӕххон-металлургон техникумы студент, афӕдзы рдӕг нымад у вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн заводы кусӕгыл. Предложили работу на заводе по профессии. Пришел, было интересно, как работать. Сначала поначалу было трудно, уже втянулся, и все получается. Ацы рӕстӕгмӕ фӕсивӕд бирӕ зонындзинӕдтӕ райстой, уый дӕсны специалистты фӕрцы. Уыдон ӕрыгӕтты арӕхстдзинадӕй разыйӕ баззадысты, сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сты зӕрдӕргъӕвд, сӕ хъомыс та у егъау. Ахӕм кадртӕ заводы фидӕныл хорзырдӕм сахаддзысты. Я как мастер ходил и подсказывал, рассказывал, вот все. А сейчас они уже самостоятельно уже научились и добросовестно выполняют свои задания. У них есть перспектива в дальнейшем. Техникум ахуырадон формӕ кӕны дыууӕ дихы: практикон ӕмӕ теорион ахуыртӕ. Уый студенттӕ теори техникумы куы базонынц, практикон ахуыртӕ та куыстуӕтты ацӕуынц. Ахӕм хуызы ахуыртӕ парахат кӕнынц. Кӕд 2018 азы ацы программӕйы архайдтой 16 студенты, уӕд ацы аз та сты 90. На данный момент у нас уже около 45 хозяйствующих субъектов, у нас есть с ними договора о данной форме обучения. Изначально работодатели относились к этой форме обучения с опаской, то есть нам приходилось объяснять, какие плюсы у работодателя, какие плюсы именно у студентов, но в основном, конечно, это плюс работодателя, мы указывали на них. То на сегодняшний момент у нас уже идут запросы от самих работодателей. Они просят наших студентов. Ӕртыккӕгӕм курсы фӕстӕ хӕххон-металлургон техникумы разамынд студентты ӕхсӕн хуыздӕрты равзары. Уыдон ацӕуынц практикӕ, мызд сын нӕ бафидынц, афтӕмӕй. Фӕуӕлдӕр вӕййы сӕ фӕлтӕрддзинад, уӕдӕ куыстуаты разамонӕг та афӕдзмӕ йӕхицӕн бацӕттӕ кӕны хъӕугӕ специалист. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ фылдӕр хатт студенттӕн куыстдӕттӕг организаци хихъӕппӕрисӕй мызд уӕддӕр бафиды. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.